Ayidde, Maganu keeru, danchumma, baraarshunna elto ki'ne aana ikkito. Sao xa'mireemmo, shiima istuudiote qarri hee'reennaatina sao xa'mireemmo'ne. Ishi demmo ki'neno ea gibbineennaati, yaው ሁኔት ነው ሺማ ገሄራ ያ ነው techo ishi noohu ላይ goxeno mito mito manna gobba heere xaqqamaha ikki goxxine heedhinoy heera'ne ደግሞ ያው anera leellishshe, ምክንያቱም ki'ne heere macciishsha anera ማበረታታ በቃ ikkaarichooti kakkaashshanso maati nay ማነቃቂያ ነው እና e'ine እስቲ heera'ne أثبتوا لي وجودكم يعني heera'ne egensiisse. Ishi tenne albaani sindoom kun sidaancho yite foggorte እንደውም ድሮሬ ይቱ ያቶ keemooti techo yaw hasaaweemmohu Sidaami ooso duuchu yaw usuru mine qeqqantaa noori no, insanna ደግሞ buqqisa hasiissa busha buqqisi yaanno ledo mitte amadame koye lamu coyan hasaawa wo'naaleemmona, yaw e'ine ki'neno duucha iillishate wo'naale. Ishi share assatenni kaa'le, wolera kaa'litinoonte, share calla asse ishi እና comment assa giddeeti kaa'lo, አለበለዚያ ሀሳቤሞ ሀሳቤ kaummo gedensa ሁኔታ gudeemmo delete asseemmo. Ishi tooti keere salaame hossine keere salaame gashshishidhina, keere salaame hashshishidhinoy, salaametella salaame ki'ne aana ikkito. ያው ሀሳብ ያ Sidaamu ወይ mittu manchi qarri ninke baalinke qarraati tenne ጉዳይ hasaaweemmo. Hakkisa ደግሞ teo barra don duucha hasaawommo, ያው ግማሽ ሰዓት geeshsha hasaawa ledo'ne keeshshoommo. Hakkoye ጉዳይ ደግሞ lowo ደጋጋሚ hasaawa hundasireemmona buqqisi buqqi busha buqqisi yaanno techono ani yaaxano yaa hasireemmati busha buqqisi, busha buqqisi. Shukran, galaxeemmohe. Busha ayeeno ikkeenna busha buqqisi, korkaatuno bushu mannaho agurina umisiranni dixaqqamawo, bunshesi man indoom manno sa'e manna godda'ate batidhe iso umosi godda'a ikkino daafira isira nafa yitiniha ikkiha ikkiro busha buqqisse. Maganunku aguroonkesi busha, dagate busha ganaha, gobbate lopho woro qole ganaha, manna umo ganaha, lopha wolaha Maganuno buqqisosi. Tini ደግሞ እኔ wo'manka woyti huuccatto'yaati ወይም አይ ሲዳምኛው huuccatto ሲዳምኛው፣ ጸሎት ደግሞ ያው አማርኛው። Ayidde ki'ne buuxxinoro ወይም xiinxallitinoro dafoommona duuchu Sidaami ooso wedellu yaate usuru mine qeqqaatino, usuru mine qeqqaano. Korkaatu hakku insa usuru mine agirasoon maati Sidaami wolaphooti, wolaphotete olante oossanke roduuwinke techo geeshsha wona rodiinke possatewo albaano possatewo ተሰሜ ተሰማት ለበ ወደ 300 aleenni 300 alee ikkita ooso አብዛኛው rosaano አብዛኛ idimensa sajjuu woro ikkiteori usuru mineeti qeqqaat no. Ninke teo qoqqowo ikkinoommo, wolaphinoommo yine hagiidhineemmo, hakku hakko usurame heereenna tenne konni korkaati kainohunni hakko qeqamaa usurame qeqamaa heereenna ninke hiitto ikkine hagiidhinammo, ninke hagiirrinke hiittoo wo'ma ikka dandaanno yitaati baalunku xa'mo ikka hasiissaasi. Xayyib insa hakkiichi ayi fushshawoyya yitaatino xa'mo ikkite dawaro afirama noose, dawaro afama nooseho, dawaro afama noose. Ani techo konne mayir dassitino konne asse ወይም daga konne assite ወይም gashshootu koye asse yakkinni qulli assate qaagiissate hawa noonkekkiitaati. Gashshootinke እንግዲህ konne assi konne assine bambande kullasira isi afeokki hadikkiyo isira hawameer leellaasi kirdino, ninke aleenni jafaw assina assa doogono loosu doogono ninke aleenni afeo daafira. Isira togo assite maa diloosatto, togo maa loosa hogootto kula dihasireemmona, yawu qaagiishshate geeshshinniitina oosonke bero ninkera gonnete uurrite Sidaamaho Sidaami su'minni dandoonsa geeshshi olantay, Sidaami su'mi sharrantay no ooso Sidaamu su'mi yawu sharrote su'minni usurante wonjalonyita wonjalansa maatiro nafa buunxikki tewo geeshsha usuranteeti noohu. Tenne oosora millisa ninke baalunku qeechaati. Gashshootinke Sidaamihu yaate Sidaami daga gashshooti tenne guddaye muli yannanni nutsuwe woyim natsa usurantewo wolu poletiku poropagaandi usurante oosonke fushshawo gedenna halaalunni insa giddo wonjala loose heerro qaxxamawo gede woyim hakkuyi sorosira qixaatehunna qixaatesi hakkuyi kiidhawo gede assa gashshaanonke qeechaati. Muli yanna assite leellishshawonketa hexxo'yaati. Hakkii saeno ደግሞ ninke daga Sidaami daga bire ninke ledo ninke Sidaamirate ninke su'mira ate su'mira ane su'mira atenna ane ayimmara yite fulte usurante ooso martes la'a nootto. Martine la'ina heedhinoyi? Mayira mare la'a ninke ooso hakkono yinaati lamu sasu manchi aana calla amadante insa fultu gedensaanni gattara dandiitanno. Assa hasiissawo baala baalunku aana assa hasiissawo. Manna babbande eweli roore cooraaho, eweli seekke cooraaho, eweli timirtete rosu deerri egenno deerri hakko deerra noosiho, eweli hattooho, eweli dureensaho yine yinummo ikkiinni konni korkaati qarru giddo uwiha baalanka qarru fushshate ledo uurrinoommota mare xawisa hasiissaati. Techo tenne yannara usuru mine noo wedelli woy usuru mine noo Sidaami manni Sidaami wolaphihu gedensaanni insara lame usura ikkansa. Umiti usurama usuramate. Layinki demmo insa kawa Sidaamu wolapho kainohunni woy korkaatinni usurante nooti usurama ikkite heedheenna Sidaamu wolaphe insa hakko heeransa hawe woyim insa demmo hiikkitinu yaa nafa hawanna aguransa insara roore usuraati. Yani manninetensa godda'awate, yani simmeetensa godda'awate. Tini yaa korkaatuno daga insa afidhu gedensaanni yani wolaphitu gedensaanni ninke habbunke. Ewelo yaannoha hoongummo yaate giddoonni macciishshamaansa giddoodinni godda'antawo. Duucha gara godda'antara agura dinonke. Kuni digashshooti callaati amma la'aahu. Ate aneeti yaate. Ati ani marree la'a hasiissawo. Rodii'ya callu usuramewo daafira yaa ikkikkiinni usuramewo baalira marte aana uurra hasiissawo. Qallalawosi gede yaate. Qallalawosi gede. Mannu manna shiinori wi'la marre manchu albaa marre mayira hasaawinsayi? Manno la'aki mancho ለምሳሌ ዋሪ ናሪ ነው አይደለም marre waarine albasee folle godoshinsha ososhinsha hatti umise mancho hawissa ani ikkeo bakka ikkeore qallalsisaati ikkeore ani ka'aawo siritino bakka qannasaa siritino togooricha togo ikkate togo assate marre hee'noommo'ne ledo'ne hee'noommo techono ga'ano ledo'ne hee'noommo ninke fushshineemmo ninke ledo'ne hee'noommo yaa ninke aanaati yoo. ስለዚህ koye maara agurru mayira hambummo hakkii saeenna sasu xibbinna ምናምን ikkewori sase xibbinna ontawu geeshsha gamba yiino manni ወይም wedelli baalunku wonjalanya ikkeeti gashshootinkeno sammi yino loosaano ikka dandawo gini kaana leellawo gari sammi yino gedetina insa loosaano ikka dandawuna ikkirono gini kayinni baalanka wonjalanya assateeti. Insa usure noohu ayeti? Ayeooti ደግሞ insa hajo takattalaano mayinni mayi kaehunni usurantino hasaawa hasiissanno. Insa lao, insa hajora takattala hasiissanno. Hajo insati ninkete yaa hasiissanno. Sidaama yini geeshsha Sidaamimma annunna amate dibaxxitanno. Hatto ikkiha ikkiro shiiro aaddino hambe hee'noommo yaate. Marre la'na'noommo oososi abbarataatta'na'noommo geeshshi dino yaate. Hatto ikkinummoha ikkiro hakku hakkii fulawo yannara layinki Sidaamimmasi baxilli, Sidaamimmasi hasatto woyim simmeetesi mageeshshitaati mageeshshaati ikkitahu mageeshshaati goddantahu ga'asi hakku ati ledo uurrahu dagantinoe yee hexxahu hakko baacho ati hee'rittoha ikkiha ikkiro lemisale hakko baacho ani noommoha ikkiha ikkiro yaate hatto assine la'nummoha ikkiro lowonta giltse ikke leellaonke. Hakko rodiinke usurame noo base ani usurame noommoha ikkiro mageeshsha macciishshamae Sidaami daga Sidaami wedelli daye la'a hoogiha ikkiro yaate. Bergix hakko usurame noohu politikenya ikkinokki ikka dandaanno. Abzaanyu to fulteo ani laxafanteo woraqatta la'inoy politikenyu dino. Politikenyu yaa yaw hasaawa dagate ledo roore egennaminohu mangistuno affinohu yaa ikka dandaanno. Kuri nutsuwe qaaqquullu miskiinoota tamaarete. Hawu giddo mitte mitte dadda'laanote woy daddalaanote woy naggaaddete. Kuri ko fulteehu di gashshootu coommilli woyim di gashshootu hudenni የስልጣን በስልጣን ረሃብ ሳይሆን ነጻነተተ wolaphote yite Sidaami wolaphora yite isi widiidi qeicha fulate fultino. Fultino widoo 95 wolootu gano dedeneunna messeloች insa labbaari gantino propagandinni Sidaama coye aana higeenna Sidaami woxxaate usurtino hakkoye korkaata assi'rate. Into 950 geeshsha usurro hatte yannara yaate. Teo fultana fultana hakko gatteori 300 minaamine oosonkeeti yaate. Wonjala loossukki wonjalanyoota yinay marra'a wonjala marra'aoreeti. Ashabbaari marra'aoreeti no hakku natsa akkansa anfeen natsa natsimmansa fultiyo insa fultu geeshsha ku'urino mayira gattu. Usurrino politika yannate politiku uno xiqime horonsi'rateeti fushshinohuno wona di usurroo di wonjalanyota ikkiteennaati. Fushshituhuno demo tikikiletenni di wonjala hassi hooggeeti. Politiku ayyere nifaase horonsi'rate xaqqa'mateeti assinoonni. Kuri giddo qeqqaanohu insa uminsa usurtiyo ikkiina ayeoo usuranti ayeoo gattiro diaffino. Mikinatum xiqime insana noonsati hageeshshi geeshshaati. Gini kayinni ninke Sidaama ikkansanni insa ninkera xaqqantawonketi. Ninkera xiqime noonke insa fula. Insa usurama ninke godda'awo. Mittu Sidaamchi woy mittu Sidaamu qarri ninke baalonke qarraati. Hatto assine la'a hasiissanno. Mittu mitto tunge agurreemmo woyyaa wote duucha gudaate, duuchu qarri iillawonke. Duuchu albillitte kalaqamaari danfoonni. Maganunku dibaxawote. Mittee ka'none ka'ne wolaphote raarrummo gedensaanni konni korkaati iillino woyim konni korkaati ledo amadame qarru iillino maateno ikkito shiidhino maateno ikkito usudhissino woyim giddonsa ooso usurantino maateno oosonsa usuru mine marre roduuwanke la''atenni ayiddeno mine marre maate hagiirsiisatenni hee'noommo'ne yaatenni shiidhino dagara marre ledo uurrate oosonsa marre la''ate ledo uurra hasiissawonke. Shiidhinori kengidi reeturi oosonsano maatensano ninkera uyiteeti adara yiteeti. Ninkera yite dodanta Sidaami wolaphora yite dodanta Sidaami netsaannetira Sidaami umosi dandoona dandaanno umosi dandaateno yaate olamaten dodamate gaaramatenni mitu fulte doogote reeteo makiinu gaaccaantay mitu ganante reeteo duuchu gari godda'antino mitu usurameo techo hakku giddo hasaawa kuleemmo'nena 300 ምናምንት giddo noo giddo mittu reyinona a reyinoro hiikkoytiro anfoommori dino dihordonfaanoma ditakattalla ha'noommo ya ninke ስለዚህ ayidde'ya ninke wolaphinoommo garaho galatu Maganoho iillosi gini qarru digoofo techo Maganoho galatu iillosi gashshootinke ledo mitto ikkine ninke gashshootinni ninke manni gashshanna silxaan ninke taksine hee'noommo tenne yannaati qarra mannu aqqaalala dandiineemmo. Galaxxeemmo heeyyo tenne yannaati dagate qarra mitteenni tira dandiineemmo korkaatuno gashshootu ninke gashshitinori ninke manna qoonqinke hasaabbaare qoonqokkinni hasaawatto insa ledo anga amande dagate qarra tira hasiissanonke usurame noohu maaho usurameworo mayira usurameworo hordofa hasiissanonke takattala hasiissanonke sammine agurre ninke wolaphinoommo yine mine goxanna loosi'neemmo loosa silxaane amadehu silxaane calla loosira silxaane amadehuno Sidaami daga hiikku qarrami hiikku goori hiikku hudiri hiikku usuru mine fitihe hooge qarrame no hiikkueti qote uurra hooge qarrame noohu yaannohunni millisa hasiissanonke kuni ninke baalunku qeichaati. Mayira sammi yitino mangisteno woyim gashshootuno yaa dikkitino gini millinso qarra shinqe anfo daganke qarra oosonke mayinni usurantiyo usurantiyohu firde uyineennansaati lemisale loossiyo loosi afamame wonjalu giltse ikkeenna konni wonjalinsara qoricha woyim wussaane uyineennansa barransa kiidhitaano woyis sammine affanneennaati qeqantaano ninke uminkera cubbooti ikkaanke kuni hatto ikkiha ikkiro ninke birenku hasi'nummoti diwolaphotena horote yaate woyim xiqimete. xiqimete yaate ስለዚህ hawada hasiissawonke oosonke ko godda'antawoti noohu usuru mineeti ko qeqantaati noohu mare la'a hanafa hooggeeti noohu galaxxeemmohe baalunku anati qeichu ee mayitinaadhinoyi teo safarrate fushshine gundoonnawe dino mannun hojjimmano shitaano ena iste እና mittu manchi qarri ninke baalinke qarra ikka hasiissawo hoongoommori dino Maganoho galatu iillosi hoongoommori dino korkaatuno hoongoommo dino yeemmo'ne wote ninke giddo egennaamu no ninke giddo jawaatu no wolqa noohu no ninke giddo politikenyu no ninke giddo gashshaano ninke uminketi no konne ikkino daafira koye baalanka gamba assiratenni koye baalunku giddo gamba yaa yee. Yeenna fultino powerenni woyim xukinni wolqanni dagankera uurra hasiissawo. Dagankera uurra hasiissawo. Korkaatuno ga'atire ma kalaqamaare dafootto. Wole qoqqowubbano mishshaonke, wole dagano mishshaonke. Usure noohu umisi mishara dandaanno. Bireenku doggaala silxaane dhate yite ikkiina di dagansara yiteeti, di oosonsara, di manninsara yiteeti. Taada manninsara yiteeha ikkiro, dagansara yiteeha ikkiro usuraminoha konnees. Mayir ewelo yaannohu dino. Yee show ani mishaankano ikka. Su'manko didancha. Roduuwikki usuru mine tasaqa ani qarramaa heerenna ati mine heettokkiti salaamete goxxe galatto. Hara hasiissawo doogonni gashshaanu gashshootinke ledo woyim mangistenke ledo oosonke qarra muli yanna tira, muli yanna qarru maatiro afe minira higgawo gede assa hasiissawo. Konne assa hoongummoha ikkiro yawu ninke dagatine dolammoon birenkunni yaa ikka dandiitanno. Gobbankera mereero dagate mereero kalaqama babbadoonshe agarate mittee hige gashshootunna dagate mereero kalaqama qarra hoolatenni insa ledo mittee ikkatenni koye qarra oosonke qarra afa hasiissawo yaate. Muli yannayi. Korkaatuno hakku 300 woyim 350 ooso woyim 50 manni usurame noohu baalunkura maate no. Hattee maate giddo mitte mittente maate giddo 10 manni heeraa ikkiha ikkiro 300 minaamine maate giddoy meu manni heera raffinoy. Konni hageeshshi manni aana dagate yaate. Tenne daga aana baxxewo illachi heeransa. Gashshootu aanano ikko Sidaami daga aana yaate. Korkaatuno oosonsa habbetino. Tew anera xisseehu anera hageeshsha xisseehu maatensara mageeshsha xissaaro ki'nenkura. Ani hatto hedummoro callanka leella. Hatto hooge shiire xissiisirohutino. Usuru xissiisirohuno Sidaama yinaanno su'maho lekkiina dihattooreeti. Oosonke usursiiso insa hunsiisiyo yaannohunni hattoo simmeete kalaqantanno. Hakkuye hoolate dagate mereero badooshshe daanno gede hoolate muli yanna dagate qarra tira hasiissawo. Qarru techo shiima ikkinoha lawawo. ለምሳሌ ወሰነንቴው ወረዱባንላ ወይም ወሰነንቴው ቤተሰቤ ወይ ወሰነንቴው maate giddo usuranteyo yetiisa ikka dandawo. Gini kay qarru lexxaate harawo. Qarra noowa murre huna hoongiha ikkiro hunduu fushshine qarra tiranna huna hoongiha ikkiha ikkiro qarru lexxaa harawo. Mite lame sase yaanni ga'a hizbenna ወይም daganna gashshoote badaaha ikka. Dagate mereero qarra kalaqewoha ikka. Me'eho tamaara rosanni rososi uurrise usurame no. Me'eho rosoho fule daga maatesiwa marikkiini rosuu fuleyowa rosu wolaphote yee wolaphote millimmo assitawore ledo fule usuraminoho. Maatesiwa higikki rosoho rososi astaakka'likki hakkaa gatino. Me'eho daddaloho fule tenne millimmo ledo gamba yaatenni woy uurre la''atenni amadame usuramino. Nigidesi qarri hakko bae maatesi naggade itisiraahu daddale maatesi itisiraahu maatesi qarri hakko hune hakko bae no. Usuramino baalikko di annu hunda noo manna callaati. Gurcho ወይም ተቃራኒ usurame noohu abzaanyu maatete halaftineti maatete qeechi no. Xinqe hase abbe itisaahu. Mitoho ama wolqa hooggehoti annu wolqa hoogehu ankabaakabaahu no. Annanna ama wolqa hoogge ankabaakabaahu. Mitoho demmo qaaqquullu lamu sasu. Maate noohu maatensa hakkuye ደግሞ hase abbetisaahu insa dudante mine loosidhe ittara wolqa afidhinokkire gashshe noohu usuramino hakka. Techo barri geeshsha tenne maatensara mayi dudama mayi itisaanono Maganulla afino. ስለዚህ kuni qarru shiima ikke leella dihasiissanno, shiima assineno la"a dihasiissannonke, qarra rahotenni tira hasiissannonke. Cubboho hakkuri danquullu qaaqquulli cubbino amadaanke, hakkuri amatenna annu cubbi amadaanke. Beettosi rosara soqqe wido usurami yannara qarru dino, wolaphote sidaamimma ninke wolaphora mannimmasire usuramewona yee qarru dino yaa ikka dandaanno. Gini kayi wolaphinummohu gedensaanni, ninkeha ninke assi'nummohu gedensaanni usurame keeshshasi xissiissaansa addinta. Wolaphoteni usurammummo ganammummo qarru dino, gini wolaphinummohu gedensaanni di oosonke hakko gattuyya, di hakkuhunni lagurri yitaha ikka dandaanno. ግልጽete hu'neyohunna shiireyohu yaannore dooga. ለምሳሌ mittu manchi ikkoricho hu'niha ikkiro xaraxarena mayira xaraxaritto yaa dandiinanni, korkaatuno hu'neyohu ayeno xaraxara dandaanno. Hattonte gede qarru iilleyohu hedawokkiri dino, yaannokkiri dino. Ikkeyo daafira hakkoye qarra, hattee hedo daggaansata busha hedonsa insa giddo haashshateno qarransa ledo'ne hee'noommo yine uurre tiratenni, tira hoongummo ደግሞ insa gonne uurratenni, dancha hasaawatenni ledonsa uurra sidaamimmanken, insano ደግሞ sidaamimmate usurantewota techo ደግሞ ninke sidaama ikka ikkinomo baali isira hakkoye usudhewo wetira woy beettosi hoogewo annira beettosi ikkanke oosonsa ikkansa leellisha hasiissanno. Tenne assa ደግሞ digashshoote callaati agartaahu. Ani አብዛኛ roorse coranummo dagaati. Ate ane ki'ne baalankaati. Seekkitine xiinxalle. Waanu kafuubi yaanno dino አይደለም? Mayyaannu ursumo qaagissayo dino? Inna konne baala assate di gashshoote callaati ወይም di mangiste callaati agarrahu. Mangiste calla koye baala dassitawo. Mangistete duuchu loositi no. ለምሳሌ mitte maate gashshate duuchu no አይደለ? Maatete giddo duuchu manni no. Duuchunku manni hasatto babbaxxitewota ikkase kainohunni duuchu hasatto no daafira duucha hedo daggawo, duuchanta hattee gamba asse ትክክለኛ doogo tiratenna qarransa tirate wo'naalawo manchu maate mini mitte maate yaate. Gobba gashshohu gobbate deerri gashshite noori gobbate giddo noo manni baalunku hasatto qarransa tiratenna hiittoo tirrummoro woyyawo yaatenni duuchu loosi no. Rosu ዘርፌ, fayyimmate ዘርፌ, lophote ዘርፌ, ጤንነትete ወይም ንጹህበት duucha ዘርፌeti. Tee duuchante ዘርፌ la"aanso ዞሮ ዞሮ gashshooteho. Ikkeyo daafira koye baala ikkansa biize ikkita daafira insarano gonnete uurratenni, insano ደግሞ qarra nooha qulli assate qaagiissatenninna insa ledo uurrine loosate ninke dagaawiti hasantawo. Sorotenniitilla daga gashshaanonsa ledo giwantawo, qarra kalaqqawo roore assitena mittimmaate hasiissanke. Mittimmate assinaa ikkiri dino, loonsaa ikkiri dino, loosa hoongaarichino kabbadaarichino dino. Mittimma heedhu geeshsha gaara nafa xiimbo yinanniha ikkiro gaara xiimbe kara dandiinanni. Kuni addaho yaanno. Gaaramosi konne hunno yinanniha ikkiro hoola dandiina, hona dandiinanni. Gambooshshu no, mittimma noo daafira, hattee mittimmate giddo duuchanti zerfe noo daafira seekkine buunxo. Duuchanti zerfeeti no. Lemisale mitto lame manchi agurriha ikkiro, mittu lamu manchi hakku egennaamo ikka dandawo, insa giddo mittu insa giddo dureessa ikka dandawo, mittu insa giddo wore hasaawo dandaanno, bakka ikkewo hattooricho ikka dandawo. Gini ka wole zerfe gattawo, ogimmate zerfe, injineeringete zerfe, minanna diigate zerfe, akkamate zarfe, siltete duucha zarfubba, politiku zarfe ikkewo daafira baalanti gamba yite mitte ikkitawote wuxxeetaamma ikkitewo guma abbitawo yaate. Silezi tenne mittimmaati. Daga gashshootu ledo, gashshootu ደግሞ dagate ledo, dagate qarra, dagate hasatto tirate wo'naala, insa ledo uurra, qarri ki'ewelo maati yaa hasiissawo. Ninkera hasiissawonke tenneeti. Lophineemmohuno togo ikkinummoha ikkirooti yaate. Gobbate gobbaa noohu, gobbate giddo noohu, daga'ya gobba'ya qarri maati yee gamba yee la'annokkiha ikkiro roore qarru daanno. Gamba yee la'annoha ikkiha ikkiro leellawo qarra agurranna leellawokki qarra tira dandiinanni. Di Sidaami giddo calla. Itophiyu deerri, gobbate deerri Itophiyu qarra tira dandiinanni. Wolu qoqqowu roduuwu qoqqowinkera umosi rosicho aa dandiinanni. Rosicho adha dandawo. Ninke woluwiinni rosicho adhineemmore ikkikkinni woleho rosicho uuneemmore ikka hasiissanno. Wolu qoqqowiinni kaa'lo hasi'neemmore ikkikki wolu qoqqowira kaa'lo uuneemmore ikka hasiissanno. Konne ikkineemmo ma hiikkinummorooti mittu Sidaanchu manchi qarri ninke baalinke qarraati yine la'nummo gedensaa qarra tira dandiineemmo. Ma eessae yaa hoongummoro, lemisale ani danchu gari danchu huneeti mine'ya noommo, maate'ya ledo Magano galatiillo qoqqowo ikkinoommo, wolaphinoommo, dancha looso afi'roommo, dancha base loosaa noommo, dancha damooza itaa noommona may qarrise, may rabbashishena fule rabbasheemmo, cooreemmo, woyim eweli qarri mayra daafureemmo yineemmoha ikkiha ikkiro, ate geimma woyim ate danchumma afi'rootote hatti mule ba'a. Korkaatuno qarru giddo noohu hakku atera qarra iillishanno. Isi qarri qitiitiwa qitiite qitiite atewa iillikki digatatto. Sasu booti noo yinanni. Sasu booti no, sasu booti ikkikkinni sasu manchi goxe nooha gonnete daye mitto gotiichu lekka quruuxawo yaa, gonnete noo gotti yee koo'ya maati kalaqamano yaannote, sammite goxi baakki lekka ala gotiichu quruuxanona. Ani lekka ala gotiichu quruuxanona sammite goxi yeenna, koo baakki sammi maa goxeemmo, atete quruuxe gudiha ikkiro di anera higaeraati yee gottite mitteenni goticho shitewo gede yinaahu hasaawu hattooti. Hattontenni hakku gotiichu hakkoye gudo gedensaanni atira dawo gattawo ikkeekkewo daafira mittu gonnekkira iillo qarri atewa daasi qallaalete. Babbadooshshu dihasiisaanke. Mitto ikkine uurra, qarra mittunniha baalunku ninkeho tira duucha yani guma afidhino, duucha horo afidhino. አንደኛ mittohonna lameho kabbadewo qarri duuchinkera aye geeshsha dikabbadaanke. Aye geeshsha kabbadaanke gamba yinummoha ikkiha ikkiro dikabbadaanke, adda coorate. Qallaalu gayi geeshshinni kabbadikkiinniti qarra tira dandiineemmo. Gambooshshu gamba yinummo mittimma heedhunkero ewelo qarrisoho woxehonso, ewelo qarrisoho ikkewo gudday amadameetinso, ewelo qarri mannu ledo giwamate araarsateno ikko, woxu kaa'lateno ikko, wolqate kaa'lateno ikko. Duuchinke wolqa gamba yitaa wote koye qarra qallaaluy daafur nookkiha tira dandiinay, gumaho iillisha dandiinay. Worado mitto qarriseohu rosu mini hoogateetinso, way hoogateetinso, maabiraate caabbichu hoogateetinso, fayyimmate mini hoogateeti? Gamba yine la'niha ikkiha ikkiro, gamba yine assiniha ikkiha ikkiro, qarra koye qallaalu tira dandiinay. Hakko noo qarri sammi yine gonneho sammi yaannoha ikkiha ikkiro, hakkira sa'a dandaao. Hakko noo mooraano atiwa daye digattao. Bubbe hakko bubbissaati akkilite bubbisa digatta. Ikkeho daafira mittu qarri ninke baalinke qarraati yee adha hasiissanonke. Dhiwame goxe nooha mare la'a qeechankeeti, mannimmate qeechaati. Usurame nooha betelay wolaphote kaino usurame nooha sammunkera wodha hasiissanonke. Isi usurame hakko mitte xawi reyino, mittu reyino yanno demmo bushate, dhibbu noo yannaati, yawu harawo dhibbi noo yannaati, koronu noo yannaati, babbaxxino dhibbi kalaqama duuchu dani manno daafira konni manni qarra wonjalanya ikke wonjalaho usuraminoha ikka kiiro yawu agbaabetenni qorichasi adhawo gede takattala hasiissa. Gini kaa yaale wonjala usuraminohu duuchu gariti godda'amaa no. Mannimmasi mafte affagante, mannimmasi mafte naxxaqante noosi. Hakkii sae demmo loosokki wonjalinni qaxxa'ame, loosokki wonjal dhiwame, dagasi maatesi baxxe hakko dhiwame hakko reyaati no. Ayidde qarra koye muli yanna tirate wo'naallo. Gashshootinke dagate ledo uurritine dagate qarra tirate adaraati yeemmo'ne. Mereeronke babbadoonshu heeroonke. Mereeronke woxu baxilli, meessa calla baxate roorre mereeronke heedhoonke. Hatto ikkinummoha ikkiro lopho didaggaonke. Ani meessa tabqaqqaoommoho, lemisale dureessu meessa tabqaqqaoommo ma qarriseenna iso mara la'a daafuro yaa gatto. Nooheha loosu wuxxeetu aana hosiisi. Atera woxu nooheha ikkiha ikkiro wolqa dinohe. Wolqa di maalu wolqa calla woyim di yani bisu kifilla wolqa callati wolqa hasiissawoti. Wolqa duuchu aanetiti no. Hatti noohekkiha ikkawo. Ikkeho daafira wolqa noohu ledo uurri. Woxu noohu woxu nookkihu gamba assite gamba assate atiwa loosiisate marte la'ate liqoo aate qarra daga tirate wo'na. Egennaamu egennokki loose egennokki umikkira calla xaqqantaho gede assate ikkikkiinni woyim yinawo yannate politiki konninni umikke calla horo hasira ikkikkiinni dagate woyyaahu hiittoo loosummoronna hiittoo coorummoronna hiittoo harinsho harummorooti dagate woyyaawimma daggahu yaatenni dagate ledo uurrite loosa. Noohe egenno danchu garinni base amadda oosora sayisa ate qeechaati. Hakkiisa deemmo fayyimmate zerfenni fulteo daganke yaate. Rosaano astamaareno ikkito fayyimmate mine loossaari dagate hasiisawo deerri fayyimma qorophote deerrira qoropho assitawo gede dagate yawu ani egenno a sammunsaan amadamawo gede assa ki'newi agaramaareeti. Di woxe adhatu daafira callana mannimmate halaftinete. Hakkiisa demmu tenne zerfenni rosakki, tenne zerfenni basakko iillite loosakki zerfekki qeechaati. Zerfe qeechaati. Hakkiisaan demmo poolise yaate gobbanke Sidaami poolise. Dagate qarra hunda hasa hasiissanno. Hiitte akkawaawiraati qarru abizaanyu noohu? Korkaatus maati? Hiittoo tira dandiinay? Ayi ledo tira dandiinay yinaata xiinxalla sammote hasiisa. Albaanni coormote poolisete gudda coormote ledo ogimma hasiisa kuloommona. Wolqate ledo ogimma hasiissawo, hayyimma hasiissawo. Tenne sammonni xiinxallatenni qarra tirate wo'naala hasiissawo. Qarra tirrahu diganneeti. Qarra tirrahu di mancho sammi assate usurreeti. Qarra tirrahu qarru mamaati no? Mamaa hige kalaqamino? Mayiraati qarra kalaqihu hakku yaatenni hunduu qarra hunduu tirra dankirooti. Qarru tidhamaahu. Nutsuwe godowinni mitto ikkina. Silezi hattoo harinsho daganke giddo Sidaami giddo leella hasidho. Muli yanna liyyunete abba hasiissawonke. Ayiddi muli yanna me'eho mishaanonkehu xaanni hoogi amaxxa hoogge qolte abbite uutaallana yinaa no. Albaano gashshaanchinke ayirradu Desta Ledamohu hasaawiyo yiino. Wona yinaa'noonninke muli yanna abbite qoltaa hollanaa yinaa'noonninkena xanakkarre loonsooti yaanno yiino yaate macciishshitinoha ikkiro yaate. Silezi yaannoti adda duuchu mishaati noonkeho. Bire melleseno mishaati saeonkeho. Sidaamaho qoqqowo a Sidaama Hawaasa saase a qaaqqu anga waa wonshine burcuqqote waa wonshine qaaqqu anga worateeti yinonke. Mageeshshi geeshsha minshinkerooti. Sidaaminke maammaashsha ki'ne lowiddanno maammaashsha ikkonkena minshehu mine gashshaho yaannohu addanko. Techo ninke minshannanke qoqqowo ikkinoommo. Xano qoqqowo ikkankenni dandiineemmotanna lawuxe abba dandiineemmota loosunni lawuxetenni leellisha hasiissanke afuunni ikkikkinni. Ikkino daafira politiku aktivistootu yaate gobbate giddo noohuno gobbaa noohuno gobbate lophora dagate lophora mittimmate dagate fayyimmara mitto ikkine uurrine loosa hasiissanno. Ayidde'ya danchummanke ninke silixxaane gobbate calla Itophiyu giddo calla ikki alamete leellisha hasiissanno. Alamete leellisha hasiissannonke. Ma'la hasiissannonke. Qarru maatiro dagate qarra tira hasiissanno. Konne amadisiise mitte asfellaage ikkitooti bexaam lowo geeshsha huluullissaati mararsitaati hasaayemmoti qaalchu nooe. Yani ise gudda hasaayemmoti yani ri'iseti nooe. Qulliteoti yaate. Wondo Gennete baashi widira Malga woradi giddo yaate Abbayyete qabalera maabiraate ba'inohu dironna lamu diro shiqqi yaano. Gaane giirantu gaane adhite hadhe wala hatte gaane dabbinoe wala wole gaane dabbinoe. Konne qarra tirate dagaawini duuchange woxe sabaassambo woxe gamba assiteho. Woxe gamba assite qarra tirrayi yite wossanamino manna wossanina haraawu higaawu woxe hakko itaahu ayetiro woxu aye maraaro massinuhu aye hiikkiraatironni daga mittore affeewori dino. Barru xoqa dange atira hageeshsha ganno qoxaari noohe daafira atira hageeshsha ganno hageeshshi abbine dagawe sawaassambe ikkito gambooshshu dirijjitenno ወይም ድርጅተ የሙር ሌላ laweena yani gambooshshu ወይም cherchetenni masgiiddatenni ikkito babbaxxito iddirubbate gediiwinni woxe haa'ne gamba assine hadhiyo. Hakkii jeefote hakku woxino goofe hiissino anfaakkiha xano layinki wirro dagate woxe gamba assine sayikki qoxaareno haa'ne gaaneno haa'nanne tewo geeshsha mannu tunsichoho. Techo geeshsha yaate. Konne qarra baalunku tira hasiissa. Konne qarra daga dagate ledo gamba yaate mangiste dagawa gamba yaate dagate qarra tira hasiissa. Hakkiisa malga widira maabiraate duucha higge ba'a koye qarra tira hasiissa. Katamaho lowo qarriti no. Katamu tsidaate dino. Kengidi affininte gede wode tuulatenna wode wondogenete baashsha mittu hashshi e'awo gawe mageeshshaatiro affinoekin. Mittu hashshi wode baashi widira 600,000 ale miiliyenete yaw mittu hashshi yaw gabeyaati. ግን ካ ከተሙ la'iniro la'inawa gediyo sabbaamo maaho ha'nado kaxxine sa'nado godino hattono tuulate hattono babbaxxitewowa Irgaalamu duuchawa togoo qarritino. Konne qarra mittee higate tira hasiissanno. Wondagenetete baashsha noo qarra ga'a hasaaweemmoha ikka maabarasete guddayino hiikkichi geeshsha marteworo giltsi assate geershinni qaagiissate geeshshino gashshooteho hasaaweemmoha ikka gini kaateo qulla assatena dayino geeshshi hasaawamona yaate. Konne qarra togoo qarro baala tirate mama qarru no, kawaa qarra tirrumuna hakkaa mayi nooyya? Tini wixi'nayi loonsa yannaati dagate ma hasiisi? Madaabbara hasiisi? Hiitte base hasiisi? Mitto safara calla dikkawo, Irgaalamenna Morocho Ageesha calla dikkawo. Sidaami daga qaccete qaccete geeshsha hasiisinsahu maati? Maa hasidhawo? Maa uunansa? Daga hasidhaahu wolewa hee'renna loosa hasiissa wolewa nooro marre ka'ne daga hasi'nookko konneeti kunni tenne yanna assinareeti konne loosse tirfamma ikkitinana konne hii'e konninni loosidhe yee dagate qarra ogimmatenni tira hasiissawo qaccete qaccete geeshsha yaate, qaccete qaccete geeshsha. Maganoho galatilosi duuchu manni noonke, rosiyohu duuchu noonke, duuchu deerri manniti noonke. Yaw manna dihoongo. Konne manna baalanka zarfe masine sowatenni dagate qarra tira hasiissawo. Awolawiyya woyim roore balaxo hasiissanke usurume noo daganke dhibbuu daarragantawon daafira dhibbuu amadante gooffaankena daganke mereero no maatensara no wole maccisimmeete macciishshantaansakki gede qarransa tirate. Hakkisa ደግሞ lophote kataminke tsidaate babbaxxitewo bassa yaate. Yaw shoolewaati zoonna sine beenkow Aliyye, Wodiide, Soojjaatu yine hatto galchimana beenkowan ikkiro ha'ne zoorre zoonnate deerrino woradu deerri wole agurranna qaballate deerrinni Sidaami qoqqowi daraja amadewo assa hasiissanno. Konne assineemmo yuummo kun ikkahu ደግሞ mittimmatenniiti እና mitto ikkine gobbankera dagankera loonso ayidde'ya mittu qarra qarrankeeti baalinke qarraati yine la'no qarra tirate wo'naallo yeemmo'ne. Lowo yanna hasaawammo ano shima daafuroommo daafo fulammoraatina yannon eemmo'ne hasaawa ወይም yaa hasinanni ikkiro ki'nerano yanna eemmo'ne na fulammoraati yeemmo'ne. Ayidde noohu dino lawe anisi ona mine dodamano isi wolewa hawe mare hawe noommo kani maalete wolewa mare hawe hawe wolewa mare noommo ka. Qiiddeo ado xoshsha aanno odino ka adaraten datto ado datto naaffaqa laalo Sidaami ado qiiddooti maaqqete giddo fushshinahu daffini datto naaffaqqi ani ደግሞ በነገራችን ላይ ሸንፉ አዶ ዲበጤ ሸንፉ አዶ lowo gede ani baxeemmoti ado ge'ewote qiiddeo adootina ani qiiddeo ado gede coommeo coye hasaabbe ani kiyorch commenteno kadootina adaraten. Ayidde sheere asse baalaw illaa gede. እሺ galateemmo. Maahoyye fulammoraatina yaa macciishshitiniha koye baala yawu loosan hosaa gede dandiitini geeshshi wo'naala hasiissanno. Yawu mootimmanke gashshootumma loosaano wona lede xanakkare loosaa gedeetilla qaaggono qaaggote geeshshitillana dagano gashshootu ledo gamba yaatenni qarra noowa hasittiratenni wo'naala hasiissawo. Macciishshitine sammi yaa dikkino, hasaambe coo'ne sammi yaa dikkino. Kuni qarru shiimu shiimu lexxa hari gobbankera yaani qoqqowinkerano busha ikkawo daafira mule tirate wo'naallo. Maganu ledo ikkonke, mimmitu ledo ikke, kiristaana, islaama, ortodokise maa yitine babbaddinikkinna babbadammummokki, buxicho dureessa yine babbandummokkinna hawanyanna egennaamo yinummokki, mittiin hawanya umosi ikkewo horo aannoti nooho ikkewo daafira gamba yaate qarra tirro. Qarra'ne hattoonni tidhe. Maganu qarranke tiro, gobbankera lopho abbo, gobbankera mittimma abbo, sidaamimmanke alamete leellinsheemmota di afuunni dininke hattoore dinena loosunninna lophine woleho timsaale ikkine lawishsha ikkine leellineemmo gede Maganu assonke yeemmo. Konni gedensaanni wolu dandeemmo qoonqinnino yaw international ikko qoonqino hasaawate wo'naaleemmo. Sidaamimmanke ayewano waajjinummokki, aye qoonqino waajjinummokkinni giltsa hasiissanke. Hakkii sae ደግሞ ቋንቋ sora ቋንቋ aana gaggawa babbaattama egennokki lakka'ata dikkitino. Qoanqu egennokki saasiratto astalaalafatto doogooti ikkinnina egenno di ikkino. Mittu manchi qoanqa garu hasaawa, ለምሳሌ እንግሊዝኛ garu hasaawa hooga dandaa hooga, tini hawanya dassitaho, qarrano di ikkitino, sheemeno di ikkitino. Sheeme ወይም qarru hawanyimma hiittooti didandeemmona yee hassawesi gallatsa giwa, hasaawa giwa, waajja, shoshshoggama, badhe higate, hatti hawanyate, hawanyimmate yaate. Lowo geeshsha faayyaho, galaxxeemmohe maammiro. እና mittu manchi saasa hasiro meliikte indoomu qoanqo agurina milikkitunkunni saasa hatto yaa coore saasa umise qoanqoho. Kuni horonsi'nanni doogooti. Burcuqote waa worre angawunte gede qoanqo hatto ikkino daafira dandiitinanni qoanqi sidaamimmanke alamete hee'na heeranke hee'noommo yaate giltse assate እና dandiinoomo qoanqe hasaambeemmo. Dandii qoanqe hasaawamanna ደግሞ foggora ki'ne baydonke foggoraho aye woteno kuleemmo'nena badhee no foggoraho aye woteno foggorameo hawanyaho. Foggoraho isi ajoo daafiraati, mishaahun ajoo daafiraati, mishaahu እኮ mishameo. ስለዚህ agurre dandiinumo geeshshi lophote daganke fushsha, qarruyi fushsha, sidaamimmanke alamete egensiisa hasiissanke. Birenkunni imbaase gobbate gobba imbaase marrittoha ikkiro, Sidaama ani Sidaamcho yittoha ikkiro, Sidaamu maminniiti yitawo አቅጣጫሞሲ እንደውም ሲዳማ አጉሪና hiitte akkawaawera nooro mosi Sidaamu daga danfo hageeshshi geeshshaati godda'amme hee'noommo ikkino daafira tee godda'ama techo fushsha hasiissahu ateeti, aneeti, ninke anaati, በተለይ ወጣት yaate ወጣት yeemmo. Lowo yanna hasaawammo, macciishshitinohura galaxxeemmo. Macciishshitinota baalanko iillishshe. Shafeta Tube page like assate, follow assatenni hordoffe. Hakkiisa ደግሞ YouTubete subscribe assatenni YouTuben baalunkura iillishatenni duuchaho iillawo gedenna duucha sa'awori daggawohe gede atewiinni ribirraabe atewiinni kaa'lo assattohera xa'mineemmo. Dandummo wolqanni daga'yara, gobba'yara, mittimmankera olameemmo, sharrameemmo, badhe digeemmo, goxee digaleemmo yeemmo'ne. Macciishshitinohura addinta galaxxeemmo'ne. Keeru salaamete galle, keeru salaame Maganu ki'ne aana, sidaamimma sidaaminke aana, gobbanke aana, alamete aana keeru ikko, keere salaamunni. Salaamu alaikum.